Dzisiaj bohaterka absolutnie wyjątkowa. Pierwsza taka postać w historii polskiej muzyki. Kobieta, która zrobiła międzynarodową karierę w czasach, gdy kobietom raczej nie wolno było robić niczego jako pierwsze. Pianistka, kompozytorka, podróżniczka, gwiazda salonów Europy. I ktoś, bez kogo Chopin prawdopodobnie brzmiałby inaczej niż go dziś znamy. Maria Szymanowska z domu Wołowska. Urodzona w Warszawie jeszcze w XVIII wieku, w roku 1789. To już nam ustawia perspektywę. No tak, świat późnego klasycyzmu, ale też moment, w którym zaczyna się coś nowego. Uzdolnienia muzyczne ujawniła dosyć wcześnie, nie znając jeszcze nut, improwizowała na szpinecie i klawikordzie. Bardzo wcześnie wychodzi poza ramy grzecznego muzykowania. Rodzina Wołowskich prowadziła natomiast bardzo otwarty dom w Warszawie. Bywali w nim m.in. Józef Elsner, Karol Kurpiński i Franciszek Lesel. W 1810 roku Maria Wołowska odbyła swoją pierwszą zagraniczną podróż do Paryża. Luigi Cherubini, dyrektor konserwatorium paryskiego, tak był urzeczony jej talentem, że zadedykował pianistce swoją fantazję. A po powrocie do kraju Maria Wołowska poślubiła Józefa Szymanowskiego, z którym miała trójkę dzieci. Małżeństwo nie było jednak udane. W 1820 roku Maria Szymanowska rozstała się z mężem i poświęciła karierze wirtuozowskiej. Koncertuje, komponuje, publikuje, podróżuje. To jest nowoczesny model kariery. Szymanowska koncertowała po całej Europie: Niemcy, Francja, Anglia, Rosja. I wszędzie była przyjmowana jak gwiazda. Świadczą też o tym naprawdę entuzjastyczne recenzje. Ale to nie była taka egzotyka z prowincji Europy. Była porównywana z najlepszymi pianistami swojej epoki. Grała na dworach, w arystokratycznych salonach, ale też dla szerokiej publiczności. Miała ogromną umiejętność dopasowania repertuaru do miejsca i akustyki. To dokładnie ten model kariery, który następnie w romantyzmie stanie się już normą. Ale to ona właśnie była jedną z pierwszych, które go realizowały. I jedną z pierwszych kobiet, które zrobiły to na taką skalę. Na początku 1822 roku rozpoczęła blisko półtoraroczne tournée po Rosji. Grała w artystycznych salonach i na estradach Petersburga oraz Moskwy. Na jednym z jej koncertów był nawet sławny Johann Nepomuk Hummel, a na innym car Aleksander. Jej muzyka stoi dokładnie na granicy epok. Z jednej strony klasycyzm, forma, przejrzystość, logika. Z drugiej coraz wyraźniejsza romantyczna emocjonalność. Ale bez patosu i bez krzyku. Dużo jest miniatur fortepianowych, mazurki, polonezy, preludia, etiudy. Ona myśli miniaturą jak zdaniem, krótkim, ale precyzyjnym. Bardzo ważna jest też melodyjność i rytm, który oddycha. Słychać, że fortepian był dla niej naturalnym środowiskiem, jakby ten instrument był przedłużeniem jej głosu. Jej faktura jest niezwykle pianistyczna, ręka dobrze leży, wszystko ma sens pod palcami. To muzyka pisana przez kogoś, kto naprawdę koncertuje i zna instrument od środka. Nie ma pustych efektów ani popisów dla samego popisu. No tak, a ekspresja jest osiągana przy minimalnym użyciu środków. Dużo jest też subtelności, melancholii, no ale przede wszystkim elegancji. Często mamy wrażenie, jakbyśmy podsłuchiwali czyjąś myśl. I to jest dokładnie ten sposób myślenia, który przejmie później Fryderyk Chopin. No to może teraz troszkę o dorobku kompozytorskim Marii Szymanowskiej. Obejmuje on blisko 100 utworów. W jej utworach emocja nie krzyczy, ona mówi półgłosem i właśnie dlatego działa na słuchacza. I teraz dochodzimy do kluczowego momentu, do tej relacji między Szymanowską a Chopinem. Przypomnijmy może daty życia obu kompozytorów. Szymanowska to lata 1789-1831, natomiast Chopin urodził się w roku 1810 i zmarł 39 lat później, w roku 1849. No i jak widać, Chopin dorastał w świecie, w którym ona już była uznaną artystką. Jej muzyka krążyła w salonach, była grana, znana, komentowana.
To ona wcześniej przed Chopinem wprowadziła mazurki i polonezy do obiegu artystycznego jako formy koncertowe. Nie jako folklor, tylko jako pełnoprawną muzykę fortepianową. A styl jej gry, rubato, śpiewność, lekkość faktury to są fundamenty chopinowskiego języka. Oczywiście, Chopin poszedł dalej, pogłębił wszystko i stworzył własny świat. Ale ktoś musiał przygotować mu grunt i tą osobą była właśnie Maria Szymanowska. Myślę, że można spokojnie powiedzieć, bez niej Fryderyk Chopin nie startowałby z tego samego miejsca. Ona bywała w tych samych kręgach co Goethe. Przyjaźniła się z Mickiewiczem, za którego za mąż wyszła jej córka Celina. To był świat, w którym muzyka i literatura spotykały się naturalnie. I to też słychać w tej muzyce. Ona ma w sobie rozmowę, nie monolog. Nie da się jednak pominąć faktu, że ona jednak żyła i obracała się w świecie, który był zdominowany przez mężczyzn. I w tym świecie musiała nieustannie potwierdzać swoją wartość, co ciekawe robiła bardzo świadomie. Elegancją, spokojem, jakością. Bez manifestów, bez skandali. Jej kariera po prostu pokazuje, że kobieta artystka mogła być w XIX wieku naprawdę niezależna. Maria Szymanowska dysponowała rozległym repertuarem pianistycznym. Wykonywała utwory Jana Sebastiana Bacha, Karla Filipa Emanuela Bacha, Mozarta, Webera, Hummla, Fielda, Beethovena, Chopina oraz własne. Jako pianistka zrobiła też ogromne wrażenie. Z jednej strony potrafiła zaskoczyć publiczność energią i techniczną pewnością, z drugiej miała niezwykłą umiejętność wydobywania z fortepianu śpiewnego, eleganckiego brzmienia. Doskonale wyczuwała również, czego oczekują od niej słuchacze, zarówno jako wykonawczyni, jak i kompozytorka. I sięgała po formy, które świetnie sprawdzały się w salonowej kulturze epoki. Krótkie utwory fortepianowe, pieśni, romanse. I to nie był przypadek ani ograniczenie. Raczej świadomy wybór. Szymanowska wiedziała, jak z takich niewielkich gatunków zrobić pełnoprawne narzędzie artystyczne i jak wykorzystać je w swojej międzynarodowej karierze. Jej miniatury były doskonale, dokładnie skrojone pod przestrzeń właśnie takich salonów europejskich. Intymne, efektowne i komunikatywne. Po jej śmierci pamięć o niej niestety trochę przygasła, a szkoda, bo to muzyka, która dziś brzmi zaskakująco świeżo. To co, Ania, może coś polecimy naszym słuchaczom? Koniecznie. To ja polecam mazurki fortepianowe. Lekkie, taneczne, a jednocześnie bardzo osobiste. To ja dodam do tej listy polonezy. Jeszcze klasyczne w formie, ale już z romantycznym oddechem. Posłuchałabym również preludiów, krótkich form, idealnych do wejścia w jej świat. To jeszcze nokturny. Intymne, spokojne. No i pieśni. Ja jeszcze pieśni. Oczywiście, że pieśni pisała naprawdę piękne, między innymi do słów swojego zięcia, Adama Mickiewicza. Maria Szymanowska pokazuje, że historia muzyki to nie tylko wielkie nazwiska z podręczników. Ale też pionierki, bez których te wielkie nazwiska nie miałyby fundamentu. Artystka nowoczesna, niezależna, europejska, która w tamtych czasach ze swojej płci potrafiła uczynić atut, a nie przeszkodę. A jednocześnie bardzo osadzona w swojej epoce. Jej muzyka nie próbuje nas olśnić, ona zaprasza nas do środka. I pozostaje tam na długo. Dlatego też właśnie trafia do naszego cyklu Polskie Muzyczki absolutnie zasłużenie. Dziękujemy, że jesteście z nami i mamy nadzieję, że będziecie śledzić kolejne odcinki, w których przedstawiamy wybitne osobowości polskiej muzyki. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia. Do zobaczenia.